بدا منه شرف قال سعد إليه أرواح المحبين على الأقدام والنجائب. الله صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير ما ركب العجائب هذا حديث ربي الحبائب فهذا الشكر أعطاف الركائب صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير ما ركب العجائب على أحمد خير باسم الحبائب فهذا الشكر أعطاف الركائب ألم ترها وقد مدت حطاها وسالت من مدامعها سحائب ومالت للحمى ضربا وحنت إلى تلك المعالم والملائب صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير ما ركب العجائب هذا حديث باسم الحبائب فهذا الشكر أعطاف الركائب نبي الله خير الخلق جمعا له على المناصب والمراتب له الجاه الرفيع له المعالي له الشرف المؤبد والمناكب صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير ما ركب العجائب هذا حديث باسم الحبائب فهذا الشكر أعطاف الركائب عليه من المهيمن كل وقت صلاة ما بدا نور الكواكب تعم الآل والأصحاب الدران جميعهم وعيد رته الأطايب صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير ما ركب النجائب
هذا حديث باسم الحبائب فهذا الشكر أعطاف الركائب اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فسبحان من خصه صلى الله عليه وسلم بأشرف المناسب والمراتب أحمده على ما منح من المواهب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب المشارق والمغارب وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسول المبعوث إلى سائر العاصم والعارب صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أولي المآثر والمناكب صلاة وسلاما دائمين متلازمين يأتي قائلهما يوم القيامة غير هائب اللهم صل وسلم وبارك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم أول ما نستفتح بإيراد حديثين ورد عن نبي كان قدره عظيما ونسبه كريما وسيرته مستقيما قال في حق من لم يزل سميعا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحديث الأول أن نجري علم الندافع ولسان القرآن الناطق أو حديث علماء الناس سيدنا عبده ابن سيدنا العباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إن قريشا كانت نورا بين يدي الله عز وجل قبل أن يخلق آدم بالألفي عام يسبحون الله ذلك النور وتسبح الملائكة تسبيحه فلما خلق الله آدم أوتى ذلك النور في دينته قال صلى الله عليه وسلم فهبطني الله عز وجل إلى الأرض في ظهر آدم وحملني في السفينة في سلب النور وجعلني في سلب خليل إبراهيم حين كذب فيه في النار فلما يزال الله عز وجل ينقلني من الأسلام في الصغيرة إلى الأرحام الزكية الفاخرة حتى أخرجني الله من بين أبوي وهما لم يلتقيا على سفاح قط اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحديث الثاني عن عطاء بن يسار عن كعب الأحبار قال علمني أبي التوراة إلا صفة واحدا كان يهدمه ويدخل الصندوق فلما مات أبي فدته فإذا في نبي يخرج آخر الزمان مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه بالشام يقص شعره ويدرج على شهده يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم يكبرون الله تعالى على كل شرف يصفون في الصلاة كصفهم في القتال قلوبهم مصاحفهم يحمدون الله تعالى على كل شدة ورخاء
ثلث يدخل الجنة بغير حساب وثلث يأتون بذنوبهم وخطاياهم ويغفر لهم وثلث يأتون بذنوبهم وخطايا أيضا فيقول الله تعالى الملائكة اذهبوا فزنوهم فيقولون يا ربنا وجدنا أنهم أسرفوا على أنفسهم وجدنا أعمالهم من أجلنا غير أنهم يشهد أن لا إله إلا الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه فيقول حق عزة وجلال لا جعلت من أخلص لي بالشهادة كمن كذب بي أدخلهم الجنة برحمتي عز جواهر العقود وخلاصة سير الوجود مادحك قاصر ولو جاء بذربة المجدود وواصفك آجل أن حضر ما حويت من حصال الكرم والجود الكون إشارة وأنت المقصود يا أشرف المن المقام المحمود وجاءت رسل من قبلك لكنهم بالرفعة والأولى لك شهود بسم الله الرحمن الرحيم أهدروا قلوبكم يا معشر ذوي الألباب حتى أجلوا لكم عرائس معاني أجل الأحباب المحسوس بأشرف الألقاب الراقي إلى هدرة الملك وهاب حتى نظر إلى جماله بلا ستر ولا حجاب فلما آن أوان ظهور شمس رسالة في سماء الجلالة خرج به مرسوم الجليل لنكي بمملكة الجبريل يا جبريل نادي في سائر المخلوقات من أهل الأرض والسماوات بالتهاني والبشارات فإن النور المسون وسر المكنون الذي أوجده قبل وجود الأشياء وإبداء الأرض والسماء أنقله في هذه الليلة إلى بدن أمه مسرورا أملأ به الكون نورا وأكفل يتيما وأطهره أهل بيته تدهيرا اللهم صل وسلم وبارك عليه فاهتز الأرس طربا واستبشارا وزداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله ولا الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فهره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق ودات الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأن البدر في تمامه مهل الكيام على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا حبيبي يا محمد يا مرحبا يا عروس الخافقين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا مؤيد يا ممجد يا مرحبا يا إمام القبلتين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا أنت الحسين مرحبا من رأى وجهك يسعد مرحبا يا كريم الوالدين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا أنت الحسين مرحبا حوضك صفي المبرد مرحبا وردنا يوم النشور مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا أنت الحسين من رأينا العيسى حنت مرحبا مرحبا بسرى إلا إليك مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا والغمام قد أضلت مرحبا مرحبا والملا صلوا عليك مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جات الحسين مرحبا
ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله وامحو عنا السيئات يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله بجميع الصالحات يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ليس أزكى منك أصلا قد يا جد الحسين فعليك الله صلى دائما طول الظهور طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فاهتز اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وولد صلى الله عليه وسلم وولد صلى الله عليه وسلم بأشرف المناسب والمراتب أحمده على ما منح من المواهب وأشهد أن لا إله إلا الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وولد صلى الله عليه وسلم مختونا بيد العناية مكحولا بكحل الهداية وأشرق ببهاء الفضاء وتلالى الكون من نوره وأضاء ودخل في عقد بيته من بقي من الخلائق كما دخل فيها من مضى أول فضيلة المعجزات بخمود نار فارس وسكوت الشرفات ورمية شهد من السماء بالسحب المحرقات وارجع كل جبار من الجن وهو بسؤلة سلطنة تهليل خاضع لما تعلق من سنه النور الشاتع وأشرق من بهائه الضياء اللامع
حتى عرض على المراد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وما عسى أن يقال فيما وصفه القرآن وعرب عن فضائله التوراة والإنجيل والزبور والفرقان، وجمع الله له بين رؤيته وكلامه وقرن اسمه مع اسمه تنبيها على علو مقامه، وجعله رحمة للعالمين ونورا، وملأ بمولده القلوب سرورا. اللهم صل وسلم يا بدرة من حاز كل كمالي، ماذا يعبر عنه لك مقالي؟ أنت الذي أشرقت في أفق الأولى فمحوت بالأنوار كل الضلال، وبك استنار الكون يا عالم الهدى بالنور والإنعام والإفضال. صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار وعلى جميع أدهسهم رب العلا بكماله. يا الله بجاه المصطفى والآل يسر لنا وانظر إلى أحوالي. اللهم صل الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جعلنا الله وإياهم من يستجيب الشفاعة وأرجو بذلك رحمة ورحمة. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه السالكين على منهاجه القويم اجعلنا من هيرات أمتي واسترنا بدار حرمته واصرنا خادم في زمرته واستحسن ألسنتنا بمده ونصرته وأحينا متمسكين بسنة وطاعته وأمدنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه جنة وإن أول من يدخلها، وأنجلنا معه في كسورها وإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع لخلائه وترحمه. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعل من الغافلين عنك ولا عنه قد راسنا. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا وصلت به الماء توبة الذنوب وسترت به داء المغفرة غيوبه. اللهم كان معنا في شأنة مادية ومنعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها، فلا تحرمهم من ثواب هذه الليلة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور ووفقنا لأعمال صالحين يبقى سنا على ممر الدهر. اللهم اجعل عليك الذاكرين ولنعمائك الساكرين وليوم لقائك من الذاكرين، وأهين بطاعتك مشغول، وإذا توفنا على غير مفتون ولا محذول، واحتم لنا منك بغير أجمعين. اللهم شر الظالمين، اللهم فينا شر الظالمين، اللهم شر الظالمين، واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شافيا، وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم شربة هنيئة لا نطمع بعدها أبدا، واحشرنا تحت لواء هداه. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا وأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمين واجعل الكوك علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك كريم
mujibud da'wat wa qadiyal hajat ya Allah ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya ba'al wisafati bim kulli rubatin tanjali wa bikum ya ahlal walaya kulla hajatin tanqati bisirril Fatihah. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناسية ناسية كاذبة خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك الدين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا عملهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار خامية نسأل الله العفو والعافية الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة
إنها عليهم معصدة في عمد ممددة. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يخض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي معبود لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله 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 لا إله
الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله على النبي صلاة الله لا إله إلا الله على النبي سلام الله لا إله إلا الله على النبي حبيب الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 يا الله يا الله الله يا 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 الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين سبق موضوع الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin
سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita bisa hadir dalam rangka Khatmul Quran, Safari Khatmul Quran, Forum Silaturahmi Ikhwan Suara Nabawi, frekuensi 107,7 FM di kediaman Bapak Rafi'i. Alhamdulillah, semoga kehadiran kita semua dicatat sebagai orang-orang yang cinta kepada Al-Quran, yang menjadikan Al-Quran sebagai imam atau petunjuk pemimpinnya, sehingga jalan kehidupannya akan selamat di dunia wal akhirah. Amin Allahumma amin. Salawat serta salam semoga terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga barokah salawat yang kita lantunkan menjadi jumlah salawat kita di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi tambah, menjadi banyak, sehingga orang yang paling mulia nanti di akhirat, orang yang paling dekat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna aulan nasibi yaumil qiyamah aksarhum aliyah sholatan. Sesungguhnya mulia-mulianya manusia di sisiku nanti di hari kiamat orang yang paling banyak membaca salawat kepadaku. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, setiap pertemuan kita baca satu hadis. Pertemuan yang ke-510 bertempat di kediaman Bapak Rafi'i, Desa Semedunya, Desa Semedu Sari, Kecamatan Lekok, Kabupaten Pasuruan. Kalau sepisan mriki. Ya, tebe termasuk ya. Tapi ganjarane kalah kali Bapak Rafi'i. Nang kene majelisane Habib Taufik, Habib Bakar, Mbah Saudan niku hadir terus. Satu minggu berapa kali ya? Kalau setahun sepisane dereng karuan kayak waduh, kayak ngene dalan ya. Maknane napa? Tiyang lek tambah tebih, tambah kada ganjarane. Tambah soro, tambah kada ganjarane. Bahkan benjing-benjing tetap ditulis ganjaran sebagai asarohum. Ya. Asar bekas-bekas perjalanan menuju ibadah. Apalagi menuju mencari ilmu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sesungguhnya aku, kata Allah, menghidupkan orang-orang yang sudah mati, wa naktubu ma qaddamu, dan saya tulis apa yang dia lakukan di waktu dia hidup, wa asarahum, dan saya tulis juga bekas-bekas perbuatannya yang masih membekas dijalani oleh generasi-generasi selanjutnya. Wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin, dan semua itu saya hitung, saya catat di dalam buku catatan Lauh Mahfuz yang pasti dan sudah jelas. Itu maknanya dari tafsir Ibnu Katsir menunjukkan bahwa langkah kita ke masjid, langkah kita ke majelis khair itu akan ditulis sebagai pahala untuk kita. Jadi tambah soro, tambah ado, itu tambah sae. Hadis yang ketiga dari kitab Bulughul Maram. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Amamah, untuk sing maca an Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal ma'a la yunjisuhu syai'un. Sesungguhnya air, kata Nabi,
tidak bisa menajiskan kepada air itu sesuatu. Illa ma ghalaba ala rihihi, kecuali air yang sudah dikalahkan dari segi baunya. Air yang sudah berubah dari segi baunya. Wa ta'mihi, atau rasanya, wa launihi, dan baunya dan warnanya. Akhrajahu Ibnu Majah wa du'afahu. Ini hadis dikeluarkan oleh Ibnu Majah dari Kutubus Sittah, kitab-kitab hadis, termasuk kitab hadis yang dikarang Ibnu Majah. Hadis ini sebagai hadis dhaif. Walil Baihaqi, dan disebutkan di kitab Imam Baihaqi, hadisnya berbeda, awalnya cuma akhirnya sama, maksudnya sama. Al-ma'u tahurun, air itu adalah suci dan mensucikan. Illa in taghayyara rihuhu, kecuali kalau kecampuran najis, kemasukan najis terus berubah baunya, au ta'muhu, atau rasanya, au launuhu, atau baunya, binajasin, sebab berubah dengan najis, tahdusu fihi, yang baru datang atau baru masuk di dalam air tersebut. Insyaallah kita sudah memahami dari beberapa madhab itu air terbagi dua, sedikit dan banyak. Kalau madhab Imam Syafi'i dan Imam Hambali, air banyak itu air yang melebihi dari 2 kullah atau 60 kubik, panjang lebar tinggi 60 cm. Kalau diliteri itu 216 liter atau antara 200 sampai 300 liter. Itu air banyak. Kalau air sedikit kurang dari itu. Tapi kalau menurut madhab Imam Malik, air banyak itu sekitar 60 kali 10, 600 cm panjang lebar tinggi. Itu menurut madhab Imam Malik. Dari kalau Imam Syafi'i 60, kalau Imam Malik 600, berarti 6 meter. 6 meter persegi. Karena pendapat Imam 6 meter. Bukan maksudnya bukan begitu. Jadi menurut madhab Imam Malik, kalau air jeding kita itu gak sah dicebok terus air wudunya kembali ke situ lagi, gak sah. Harus digerojok, harus pakai keran. Boleh dicebok seperti itu kalau madhab Imam Malik, airnya seperti belumbang atau laut atau kolam, sekiranya berjumlah liternya itu 600 cm atau 6 meter persegi, 6 meter kubik, panjang, lebar, tinggi. Berarti maka di dalam satu kitab fikih disebutkan bahwa menurut madhab Imam Malik itu sekiranya ada batang ayam itu gak berubah, itu berarti banyak. Ya memang kalau seperti itu ya gak berubah. Contoh ada kolam, di pojok ada batang ayam sampai busuk sudah, otomatis sampingnya gak berubah. Kalau jeding kita berubah. Makanya kita beda madhab, syarat-syaratnya maka batalnya juga beda. Menurut madhab Imam Malik batalnya itu tersentuh perempuan lain itu gak batal. Tersentuh, tapi kalau menyentuh tetap batal. Tersentuh. Itu bedanya. Dari segi pembagian air, dari segi lain, air itu boleh dipakai untuk bersuci atau menghilangkan najis. Itu ada 4. Yang pertama air mutlak, air yang suci dan mensucikan. Itu air mutlak. Batas-batasnya apa? Mana ba'amnas sama, amanah ba'amnal ardi, au yanzilu minas sama ala ali sifatin kanat min asli haqiqah. Sesuatu air yang
turun dari langit atau bersumber dari bumi, apapun sifatnya, asal itu asli dari situ. Walaupun umpama warnanya biru, merah, kuning, coklat, kalau memang air itu bersumber dari bumi tersebut, itu bisa dipakai untuk bersuci dan mensucikan, dan bisa untuk dipakai menghilangkan najis atau hadas. Diumpamakan ada air hujan turun melendir, itu juga asli juga, umpama ada. Karena nanti diceritakan di akhirat nanti hujannya mau kebangkitan itu, hujannya turunnya itu lendir seperti air mani. Sehingga setelah itu para makhluk, manusia, jin, hayawan semuanya hidup. Itu suci mensucikan, umpama ada. Yang kedua, air suci mensucikan tapi makruh untuk dipakai bersuci, yaitu air musammas atau air yang terlalu panas. Air musammas itu air yang terkena sinar matahari. Walaupun gak begitu panas, itu makruh dipakai untuk wudhu, bersuci atau menghilangkan najis. Kenapa? Karena mengkhawatirkan di situ timbul bakteri yang akan merubah atau penyakit kulit, menjadikan kulit kita berpenyakit. Tapi dengan syarat tempatnya itu berupa logam, bukan logam mulia, tapi logam selain logam mulia, selain emas perak. Umpama ledeng pakai pipa, air kena sinar matahari, itu makruh dipakai. Umpama bejana pakai besi atau pakai tembaga. Kalau pakai jeding, meskipun kena panas matahari, tidak makruh asal tidak terlalu panas. Maksudnya terlalu panas itu menghilangkan kekhusyuan ibadah wudhu, sehingga wudhu kita agak sempurna, cepet-cepetan, panasan. Nah, itu tidak boleh, makruh. Sawudhu esa, meskipun umpama dipanaskan dengan api, digodok dulu. Umpama contoh apa? Waktu berdedeng dingin sekali mau wudhu, pakai ceretnya diintep di atas api, gak apa-apa, tapi jangan terlalu panas, menjadikan makruh. Yeah. Ini ada pertanyaan, apabila ada air sungai yang budak, kayak air dinginnya kali gembongnya, kayak di Surabaya kali Wonokromo ya, kali Mas. Kalau kita tahu budaknya berubahnya air itu, ini sebetulnya termasuk ketiga, pembagian air ketiga, yaitu air yang tercampur sesuatu yang air itu tidak butuh. Itu termasuk air yang berubah, yang tidak bisa dipakai untuk bersuci, tapi airnya tetap suci. Tapi kalau air itu yahtaju ilaihi, butuh kepada itu, contoh perjalanan air mesti harus lewat debu, lewat tanah, pasti sudah berubah. Terkadang berubahnya itu warna coklat, terkadang agak hijau. Nah, perubahan tersebut perubahan yang tidak bisa dihindari oleh air, maka itu tetap suci mensucikan. Kalau umpama ada campuran seperti kaporit, walaupun belum dicampur,
itu air tetap suci dan mensucikan. Kalau air itu berubahnya bukan karena barang yang tidak dibutuhkan air, itu baru air itu tidak bisa mensucikan tapi suci. Contohnya apa? Teh, dimasuki teh. Air tidak butuh teh itu. Maksudnya perjalanan air itu tidak dibutuhkan. Seperti umpama ada air tercampur dengan dedaunan yang banyak sampai baunya busuk. Tapi busuknya karena daun di pinggir-pinggir sungai itu. Tetap itu airnya suci dan mensucikan. Karena yang dilewati itu memang dibutuhkan air. Memang air butuh lewat situ, nggak bisa lewat lainnya. Nah, itu. Terus ada perubahan air itu mujawir. Ada yang mukhalid. Yang mukhalid itu ya termasuk itu. Termasuk yang sudah dilewati air, bercampur dengan air. Contoh lagi ada bangkai ayam di pojok sungai. Airnya jernih, tapi sekitar 100 meter masih bau. Nah, itu termasuk mukhalid. Air itu sudah berubah baunya dengan najis, maka itu najis. Tapi kalau sudah perjalanan 100 meter lagi gak bau, itu suci sudah. Karena sudah 2 kula. Air itu kalau sudah 2 kula, meskipun kemasukan najis, tidak najis kecuali 3 sifatnya berubah. Warna, bau, dan rasa. Kalau tidak berubah, maka suci. Contoh, air jeding kita lebih dari 2 kula. Kita punya anak kecil, kita naikkan di atas temboknya jeding. Dadak langsung buang air kecil di situ. Kita kelihatan hancur. Setelah itu kita lihat, karena ini air lebih dari 2 kula, maka dilihat rasa, bau, dan warna. Warnanya gak berubah, tetap. Terus baunya, gak pesing atau lainnya. Rasanya, perasaan diombak, gak mengeluarkan busa, gak nguntuk. Berarti ini air tidak berubah warna, bau, dan rasa. Kalau umpama dikatakan ada sulingan dari air di kali yang betul-betul najis, ya, di kali sungai yang betul-betul, kalau kali Wonokromo, kalau saya yakin, saya wudhu di situ, saya tidak mengatakan kali itu najis. Jangan disaring atau disuling dulu, langsung wudhu di situ sah. Karena perubahannya itu karena tanah, bukan karena gotnya atau pembuangan dari jeding-jeding orang-orang kampung. Tapi kalau kali basin, nah, kali basin itu kalau ketiga seperti ini bisa dimungkinkan lebih banyakan pembuangan jeding orang-orang kota itu. Tapi meskipun sebegitu, kalau sudah kumpul sekitar 2 kula gak bau, gak berubah warnanya, tetap suci situ. Tetap suci. Jadi kita gak usah mamang dengan hasil sulingan atau apa, karena itu sudah kita yakini itu suci. Yang agak sulit itu seperti ini. Ini orang-orang umum jarang tahu. Saya contohkan ada laren sawah, kalen cilik sakilan ya, dawa. Di sini ada bangkai tikus, di sini ada bangkai tikus. Sampai mana air itu suci? Diperkirakan kalau umpama kita ombak, umpama gak ada bangkai, tangan kita celupkan. Sejauh mana ombak itu berhenti, kita batasi. Kalau sudah kita batasi, itu air sudah 2 kula, maka air seterusnya ini suci dan mensucikan meskipun ada bangkai yang dialiri terus. Kalau kita ombak
ombaknya berhenti dan gak sampai 2 kula, maka seterusnya ini najis semua. Contoh, air PDAM yang kita pakai 1 dim saja. Kan jarang rumah tangga pakai 1 dim, mungkin 3/4. Umpama pakai 1 dim, kalau kita bikin kalen 1 dim, kita ombaknya mungkin perjalanan 2 meter. 2 meter kita ukur gak sampai 2 kula. Maka kalau di pojok PDAM ini ada bangkai tikus atau cecak, selamanya ini najis semua. Masuk ke rumah-rumah orang najis semua. Meskipun gak bau, gak beda warna, warnanya gak berubah. Solusinya gimana? Solusinya ditampung dulu, setelah 2 kula, baru itu sudah suci dan mensucikan. Gak kontrol. Biasanya kalau orang kuno itu yang ambil PDAM, daerah-daerah kota Bonsari termasuk, itu ada bak di depan rumahnya sebesar 2 kula lebih, sehingga kalau ngambil dari situ sanyonya itu langsung suci dan mensucikan dan yakin. Tapi secara fikih tidak nelusuri sampai kalau ada bangkai di sana enggak usah. Yang penting ini pasti suci mensucikan, gak mungkin ada bangkai di pojok sana, gitu ya. Jadi gak usah diteliti-teliti. Cuma secara ilmiah fikihnya, kalau kita punya kalen atau aliran air yang sepanjang ombaknya itu tidak mencapai 2 kula, kalau di situ ada najis, terus seterusnya ini najis. Sampai kemana-mana najis, kecuali setelah kumpul 2 kula. Nah, setelah kumpul 2 kula. Contoh lagi, umpama di dalam botol ini semuanya air mutanajis, air yang kena najis. Caranya gimana? Cari baskom yang besar, sekitar 2 kula, semuanya dicampur semua, baru itu suci mensucikan. Semuanya lagi mengambil 1 botol lagi. Itu sudah mensucikan. Yang keempat, air najis. Air najis itu ya langsung air yang keluar dari buang air kecil itu najis. Ya pasti gak bisa untuk mensucikan atau gak bisa untuk dipakai bersuci. Itu secara mutlak gak boleh. Umpama dicontohkan hanya air seni disuling, nah itu gak boleh, gak bisa. Kalau di hotel-hotel besar itu pembuangan yang disuling. Pembuangan itu ya campur, tapi ya kebanyakan air PDAM-nya, kan mesti ada air seninya. Jadi di hotel-hotel besar, terutama hotel yang jauh dari air, itu dikelola lagi airnya, dimasukkan ke hotel lagi. Itu sudah suci mensucikan, sudah suci mensucikan. Menawi wonten sing tanglet ben terakhir niki. Nggih. Kita hitung dulu gimana caranya kita punya 2 kula. Kalau secara sentimeter gampangnya 60 cm kubik, panjang, lebar, tinggi 60. Jadi kita hitung panjang kali lebar terus kali tinggi, itu sama dengan isi. Ya, paham ya? 60 kali 60 300, 3.600 cm. Kali 60 lagi. Pinten? Lah engko jumlahe, ya umpama jumlahe 1000 wis. Paham nggih? Jumlahe 1000.
Sampean duwe jeding saiki. Dumae jedingnya 1 meter kali 2 meter. 1 meter kali 2 meter sama dengan 3.000. Paham nggih? Wis umpama 60 kali 60 kali 60 mau 10.000 wis ya. Sampean duwe jeding napa? 1 meter kali 2 meter. Niki dikali 1 meter kali 2 meter berarti pinten? 3.000. 1 meter kali 2 meter. 2 meter ya. 2 meter. Mangke sing 1.000 niki dikali 200 dibagi 200. Jadi hasil dari 60 kali 60 kali 60 dibagi 200 apa jedingnya sampean niki. Setelah itu ketemu tingginya umpama 1.000 kali 1.000 dibagi 200 ketemu pinten? 5 kan? Berarti tinggine air jeding sampean sing lebar panjang 1 meter kali 2 meter. Kalau tingginya sudah 5 cm berarti termasuk sudah 2 gula. Volume, nggih. Volume air. Hitung liternya bisa. Cuma gampangnya 9 black, boleh black ya. Coba sing damel HP sampean hitungaken. 60 kali 60 kali 60. Dadine pinten? 3.600 dikali 60 malih. Mboten. Ketemu nggih. 60 kali 60 3.600 kali 60 lagi 216.000. Jatuhan duwe jeding 1 meter 100 cm kali 200 kali 2 meter. 100 kali 200 pinten? 20.000. Nggih bener nggih. Lah 20.000 sing hasil wau 216.000 dibagi 20.000. Wonten pinten? 216.000 dibagi 20.000. 10,8. Lek jedinge sampean dhuwure 10 cm,8, 11 cm wis. Iku berarti jedinge sampean 2 kula sudah. Berarti di tangan ngene tok 10 cm iku 4 jari niki. Oh, lebih 4 jari. Berarti 2 kula. Dicebuk dicawuk ngeten angsal. Jadi kita itu bisa ngitung jeding kita. Jeding kita itu berapa? Panjang lebarnya. Nanti kan terkadang PDAM mati kan ya. Kayak tenggeriya kula kan melok Samsung sering mati banyune. Niku jeding kula lek sak kilan, lek jeding kula lek 20 cm niku baru 2 kula. Lek kurang dari 20 cm belum 2 kula. Lek belum 20 cm berarti wuduke dicebek terus dikelucurno nang jaba. Tapi lebih dari 2 kula, lebih dari 20 cm kula wuduke kula jauh. Jadi lek jeding 1 meter kali 2 meter itu tingginya 11 cm. Jadi karya ngitung jedingnya jenengan dianten ki ambek, Bu. Lek jedingku 60 kali 90. Nah, saged bagi 216.000 dibagi hasilnya panjang lebar jeding sampean, hasilnya tinggine iku 2 kula. Paham ya? Jadi lek ketepak kecipratan najis weruh mripat yakin najis mlebu. Lek 2 kula harus dilihat 3 sifat. Berubahnya warna, bau dan rasa.
Kalau sudah kurang dari 2 kula, meskipun tidak berubah, langsung yakin itu najis. Yakin itu najis. Kalau terjadi lagi, bisa ditambah. Umpama kurang dari 2 kula, kita lihat air seni kita masuk di situ. Ditambahi, umpama ini cuma tambah 1 timba, sudah 2 kula, tambahi 1 timba. Setelah ditambahi, karena lebih dari 2 kula, maka dilihat 3 sifat tersebut, kalau sudah hilang, maka suci dan mensucikan. Terkadang dengan mengurangi, contoh dengan mengurangi airnya, bisa hilang 3 sifatnya. Boleh gak apa-apa. Contohnya apa? Kalau kita punya sumur, kemasukan bangkai tikus atau ayam atau kucing, tidak ketahuan, tahu-taunya airnya kok basin ini, gak taunya ada bangkai tikus. Diambil bangkai tikusnya, setelah itu airnya bau, masih bau, dikuras. 1 timba, 2 timba, 3 timba, bau lagi, hirup lagi, bau apa enggak? Kalau gak bau sudah suci mensucikan itu. Itu sudah suci mensucikan. Air sumur kita lebih dari 2 kula karena. Paham? Umpama gak dikuras, didiam notok, boleh. Didiam notok terus 1 jam, 2 jam atau 1 hari gak bau, juga sudah suci mensucikan. Karena lebih dari 2 kula. Kalau kurang dari 2 kula, meskipun dibiarkan ya tetap gak bisa suci. Sumur biasanya kemasukan apa, tikus atau kucing atau ayam. Tapi kalau cuma kemasukan langsung dientas, ya gak najisi itu. Ya. Yang dikhawatirkan sampai menjadi busuk. Kalau sudah busuk itu baunya khawatirkan. Umpama ada tambahan dari Mas Idris ini, wis pengalaman di tabur marongnya. Ini ada. Kula malah mboten nate ngaji belum marongnya. Sampun nggih. Ngelingaken insyaallah Rebo ngajeng niki, Rebo pungkasan ada bacaan orang-orang soleh dulu mengatakan bahwa pas hari Rabu itu termasuk wali kasyaf itu melihat bahwa Allah menurunkan cobaan atau musibah sejumlah 320.000 musibah yang akan disampaikan kepada semua makhluk dalam 1 tahun. Jadi kalau ingin, kata ulama tersebut, selamat dari musibah-musibah tersebut, maka dianjurkan baca Yasin 1 kali. Pas nyampe ayat Salamun qaulan mir rabbir rahim, bacanya 313. Bacanya 313, terus Yasinnya dilanjutkan. Itu mujarab atau mandi gawe penjagaan dari musibah atau ujian. Termasuk lagi ada bikin air jimat yang di situ waktu baca Yasin dihadirkan, terus ada ayat Al-Qur'an yang dimasukkan, 7 ayat salamun qaulan rabbir rahim, salamun ala Yasin, salamun ala Ibrahim, salamun hatta matla'il fajar, semua ayat-ayat tersebut dimasukkan. Itu termasuk mujarab untuk diminum untuk penjagaan. Itu biasanya dilakukan di pondok Salafiyah di Mayah Hamid menika lampai, termasuk temeriku nyediakan air jimat tersebut sinten mawon mundut gratis mboten napa. Nek badhe mundut nggih Rebo akhir niku injing niku utawi siang wonten temeriku nyediakan. Sampai tanglet teng satpam nedhi air ngeten pun ditutukaken nggih. Termasuk malih wonten anjuran salat lidafil bala, salat supaya menolak bala, untuk menjaga keselamatan kita, yaitu salat duha 4 rakaat
Setiap rakaat suratnya setelah Fatihah, inna a'tainakal kausar, inna a'tainakal kausar 17 kali, kul huwallahu ahad 5 kali, terus kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas, rukuk, i'tidal, sujud, duduk, sujud, berdiri lagi. 2 rakaat suratnya sama, rukuk, sujud, berdiri lagi, suratnya sama. Jadi suratnya 17 kali inna a'tainakal kausar, 5 kali al-ikhlas, 1 kali kul a'udzu falaq, 1 kali kul a'udzu birabbin nas. Insyaallah mujarab untuk lidaf'il bala. Katakan semua semoga kita bisa melakukan. Terus ada lagi Nabi pernah bersabda di waktu Rabu pungkasan niki, Rabu Hasan. Gini ku, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Kata Nabi, hidupku baik bagi kamu, matiku juga baik bagi kamu. Ini kejadian karena di waktu Rebu itu Nabi sakit dan sakitnya agak parah. Sakit yang akan menghantarkan Nabi ke kematian. Orang-orang Yahudi di waktu itu di daerah Madinah sama semua gembira mendengar Nabi mau mati. Muhammad mati, Islam marono entek surut gitu. Karena itu orang-orang Yahudi kok tahu adanya Nabi waktu itu sakit, yang sakitnya akan wafat. Karena sebelum itu haji wada Nabi di Arafah keturunan ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islam madinah. Hari ini saya sempurnakan kepada kamu agama kamu dan saya sempurnakan nikmat kepada kamu semua dan saya ridho Islam sebagai agamamu. Semua sahabat mendengar Nabi mendapat ayat tersebut sama gembira, semua senang. Karena Islam sudah diridhoi oleh Allah sebagai agama kita. Tapi sahabat Abu Bakar menangis karena pemikirannya lebih dalam. Kata sahabat Abu Bakar, idza tama amru bada naksu. Kalau perkara itu sudah sempurna, pasti akan kelihatan kekurangannya. Apa kekurangannya? Kalau ini Islam sudah sempurna, kekurangannya pasti setelah ini ditinggal wafat oleh Nabi. Wahyu gak akan turun, Nabi wafat. Dari situ sahabat Abu Bakar nangis terus sampai pulang haji. Para sahabat heran, kenapa Abu Bakar ini kok nangis terus? Padahal sahabat yang lainnya bergembira karena diridhoi sudah Islam untuk agama. Ada yang bertanya, gimana gak nangis? Ini agama sudah dinyatakan oleh Allah sempurna. Kalau sudah sempurna, sebentar lagi kita ditinggal oleh Nabi. Baru paham. Semua tahu, semua mendengar kabar ini, semua nangis. Susah terus selama setelah pulang haji tersebut. Dzulhijjah, Muharram, Safar. Muharram selama 1 bulan ini banyak sahabat yang susah. Orang-orang munafik yang sudah dengar seperti itu ngumpul sama setan-setannya, yaitu orang-orang Yahudi, cerita iki Muhammad kate mati, iki Muhammad kate mati. Begitu akhir Rebu ini, Rebu akhir dari bulan Safar, Nabi sakitnya agak parah. Seneng-seneng orang-orang Yahudi. Tafrah, podo gembira ria, mayoran. Sampai disampaikan karena kebencian orang Yahudi mengolok-olok orang Islam gak tahan. Orang Islam sawan kepada Nabi, wahai Nabi, benarkah kata orang-orang Yahudi ini, mereka pesta pora, mereka bergembira, senang bahwa engkau mau wafat. Oh, ojo susah, la tazan, kata Nabi, jangan susah. Seneng. Uripku apik kanggo awakmu, matiku apik yo kanggo awakmu. Uripku aku urip, awakmu bisa konsultasi, bisa sharing, bisa musyawarah. Aku mati, amalmu tetap disodorno nang aku, didudukno nang aku.
Lek apik aku maca alhamdulillah muji nang Gusti Allah. Lek amalmu elek aku njalukna sepuro nang awakmu kabeh. Niki pembelaan Nabi, walaupun Nabi sudah wafat tetap membela umatnya. Amal kita disampaikan oleh para malaikat kepada Nabi, kalau baik Nabi bersyukur, kalau jelek Nabi tetap mengusahakan supaya diampuni oleh Allah. Sekarang bergembiralah, senengo. Nah, dari kata-kata Nabi tersebut, ulama-ulama salaf, ulama-ulama kuno itu juga melakukan. Diceritakan oleh Habib Abu Bakar Al-Muhdor, Abai Habib Alwi Lumajang, atau Abai Habib Umar Rogoitan. Niku cerita pas khole Mbah Amin dingene Masjid Rejoso. Cerita masalah sofar bungkasan ini. Melaksanakan sabda Nabi kongkon seneng. Niku nyeritakan bahwa Habib Ja'far, para wali ya Hamid, Habib Qadir, mantunya Habib Taufik, ya Imam bin Thohir, tiang-tiang alim sekawan ini pada seneng-seneng budal nang ngene umbulan. Ngejak wong umbulan kono sing biasa mbeleh wedhus, tuku wedhus dibelah di kono, dikongkon masakno gawe masakan opo ae, wedhus siji dipangan wong papat. Mulai esuk sampai sore nyebur umbulan, mlayu-mlayu. Wis perbuatannya kaya wong seneng-seneng ngono. Ya, wong seneng-seneng ngono. Jadi itu termasuk salah satu untuk respon gati ngelaksanakan apa sing disampaikan nang Kanjeng Nabi. Apa ae disampaikan kepingin ditiru. Jadi kalau kita umpama niru, ya monggo. Kalau sekarang mungkin teman-teman ya dengar, nek Rebu Bungkasan itu biasa kalau Habib Taufik nang ngene Pandaan, nang vilahe Habib Bakar biasa. Bapak rono wis renang utawa seneng-seneng pokoke. Jadi istilahnya berusaha untuk melaksanakan apapun yang dikatakan oleh Nabi, wallahu alam bisawab. Sampun nggih. Matur suwun sanget dumateng sedanten ingkang saged hadir wonten majelis menika. Termasuk matur suwun dumateng Sahibul Hajah, Sahibul Bait, Bapak Rofi'i sekeluarga. Apapun yang disedekahkan, yang disampaikan kepada kami, semoga menjadi amal baik, amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan dilipat gandakan pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala dengan iringan ucapan doa jazakumullah khairan katsira wa jazakum khairul jazaa fid dunya wal akhirah. Dan apabila ada kekurangan, kekhilafan, ketidaksempurnaan dalam acara ini sedanten sami saling mohon maaf. Wakaten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama atnaita 'ala nafsika wa lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radit wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wal mursalin. Wa salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. وصلى وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصلى وسلم وبارك على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدني واهدنا ووفقنا والحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة ختم القرآن وأكرمنا بكرامة ختم القرآن وشرفنا بشرفة ختم القرآن وألبسنا بخلة ختم القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب
بالآخرة بحرمة القرآن وارحم جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم بحرمة ختم القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن الناس وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة بكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وصلى الله على سيدنا محمد والطيبين الطاهرين اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين وانصر وزراءه ووكلاءه وعساكر إلى يوم الدين واكتب بالسلامة والعافية علينا والحجاج والكزار والمسافرين والمقيم في برك وبرك من أمة محمد عليه الجميع ثم اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا لروح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ولأرواح جميع أولاده وأزواجه وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ثم وإلى أرواح والدينا وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأبنائنا وبناتنا وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا وأستاذنا ومشايخنا ولمن له حق علينا خصوصا إلى روح من اجتمعناها هنا بسببهم أبيدك الفقراء إلى رحمة ومغفرتك ثم إلى ركي بابا شافعي وإلى ركي بابا Dahrawi, walaluki Haji Hasan, walaluki Bapak Raminsoh, walaluki Bapak Santan, walaluki Ibu Supara, walaluki Ibu Kusnia, walaluki Samsul Arifin, walaluki Bapak Syarif, walaluki Bu Tupia, walaluki Pak Tupia, walaluki Bu Jarnia, walaluki Pak Jarnia, walaluki Bapak Artawi, walaluki Nur binti Rofi, wa usulim wa furim awsilillahumma thawaba dhalika minna ilaihim Allahumma ja'alu fida'an lahum من النار فكاك لهم من النار ونجاة لهم من النار وسترا لهم من النار وإذكا لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة على أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجع عندنا من أعمالنا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.